Phasal horo Chorilamni Puranbari amchaio dakait bujakmani patimungo dog squad twlangwi patimungno chaitugwi naitumungo ongkhorkha Bishalgarh thanani police. Phiyaba tabuk sak jora police ni yaphani phataro dakait bunairok. Phasal horo Bishalgarh thanani Chorilam Puranbari amchaio nokni borokrokno da kubuk bai tanwi nokni joto rangchak richak twlangwi thangkha dakaitrokni bodol. Dakaitrokni da kubuk bai tanjagwi sago dukhu mankha nokphang Gopal Debnath tei bini bihik Jorna Debnath. Koktwmao saimankha, phasal hordiporo Chorilam Puranbari amchaini Gopal Debnath mungwi khoroksa borokni nogo bukhuk muthupjak khoroktham khorokbrwi siklarok nokni gate ni tala swbaiwi nogo haphaimani koktwma. Khorokbrwi siklarokno twijak da kubuk. Khorang khlaikha hinkhe nokni joto borokrokno tani kwlangbaini hwnwi damrokha borok. Aboni yagulo nokphang Gopal Debnathni bihik Jorna Debnathni totrani rangchakni chain tei khunjuni rangchakni manwi segwi nakha borok. Aboni yagulo kwcharo dakaitrokni yakni da seknani naikha nokphang Gopal Debnath. Abono twiwi nokphang tei dakaitrokni bisingo wnglaikha daga choba. Abo bai nokphang Gopal Debnathni yak tei yakungo da kubuk nangwi kwsa thangmani koktwma. Abo haikheno nokphang Gopal Debnathni bihik Jorna Debnathni kwpalo da nangmani bai kwsa thangmani koktwma. Aboni yagulo kharwi thangbaikha dakaitrokni bodol. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police tei fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu mannairokno Bishalgarh sakkham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Dakait bunairok khorokbrwino umor bisi 25 bisingni siklarok haikhe drugs chanani bagwi rang puisa kwrwini bagwi da buini nogo abo haikhe dakait bunani chengkha drugs chanai siklarok, abono twiwi swngmung kasajak tabuk hasteni tongkosong lukurokni khao. না, যখন বলছি আমরা আইছি এখন। অসুবিধা আছে। Paithago Puranbari amchaini dakait bujaknai Gopal Debnathni nogo Bishalgarh bwkhaksteni SDPO Rahul Dasni twitulmung bai dog squad twlangwi patimungo chaitugwi naitugmungo ongkhorkha Bishalgarh thanani police. থানার ওসি আইছে, এসডিপিও আইছে, ডগ স্কোয়াড আইছে। এসডিপিও নাকি additional SP? Additional SP. Dog squad আইছে? হ্যাঁ, ডগ স্কোয়াড আইছে। ঘটনার তদন্ত করতে? তদন্ত করতে আইছে আর কি। এখন দেখা যাক তারা কি করে, তারা কাছে কি সাহায্য। পুলিশ প্রশাসন আপনার কি আশ্বাস দিয়ে গেছে লাস্ট? আশ্বাস কইছে, আচ্ছা, আপনি দেখেন আমরা কি করতাম পারি, এই করতে কই গেছে। আমরা তদন্ত সাপেক্ষ আছে, তদন্ত করে কি করতাম পারি আমরা দেখি। ঠিক কইছে। Dakait bujaknai nokni borokrokno statement naharmani logi logi bahaikhe bo lama twi nogo haphaikha dakaitrokni bodol. Abono twiwi saimanani chaitokha naitugmungo thangnai police ni ojamarok. Phiyaba tabuk sak jora police ni yaphani phataro dakait bunairok. Bureau Report, Chini Khorang.